Ǧeḥḥa d umrar-is. Yiwen wass yas-d ɣur-s yiwen ṭṭaleb d lǧar-is. Ini-as: "A Ǧeḥḥa, rḍel-i amrar-ik deg yiman-is." Ini-as: "Ihi neḥwaǧ-it, fell-as ad nefser aqeddim. Tabeṭṭant deg yixef-nni, niqal ay nezla di lɛid." Ini-as: "Ihi sɛiɣ yiwen, ur yestafu, ur yestufu. Taswiɛt-agi ay ameddakel, fell-as ay nefser seksu." Ini-as winna: "Ah ya Ǧeḥḥa, ma fettren medden seksu, ɣef umrar a tawaɣit, ad tt-id-neḍs-neɣ ad nettru." Ini-as: "Ihi dɣa mel-iyi, i wur nebɣa ad yefk kra, amek tebɣam ad d-yini i wakken ur t-yettak ara?"